Betemu baru kitai enggau aku aba channel Yuzi Apai. Nyadi ke sekali tu, aku bisi nerima siti inbox kai dikirum ke siku indu ke nganjung siti cherita ke diberi iya nama Tajau Berantu Melaki Bini. Aram kitai lalu nerus ke cherita anang kelalu mayuh muai awak kitai ba mua. Nyadi ko iya, penatai asal rumah panjai kami tu iya nya tunga ke ulu Batang Rejang. Nyadi dulu kelia niang ake enggau ine kami sigi mayuh ngibun keresa-keresa lama iya nya keresa turun temurun ari sida ke dulu-dulu agi ari ake enggau ine kami. Tang ke bukai nadai penanggul. Ke nyadi cherita iya diatu iya nya keresa tajau 2 igi. Nyadi ko cherita asal iya, aki enggau ini aku tu semina bisi dua iko aja anak indu, nadai anak laki. Nyadi iya ke indu ke tuai nya, nya meh indai aku lalu ditangkanka ibu aku. Nyadi indai aku tu iya meh nyaga rumah, rumah besai tauka rumah lama kami di Ulu Batang Rajang laban ibu aku ke jadi nguai tauka ngugi ke orang menua Baleh. Nyadi iya udah enda diau enggau indai aku agi. Nyadi sebulan maya nya le pandak ka kitai cherita ngagai rumah iya lama di luar. Sebulan maya ke sebedau deka nyambut penatai gawai taun 2014. Dia deh ibu, ibu aku ke ari menua Baleh datai ngabas indai ke rumah Batang Rajang. Nyadi nya empa pengelama seduai nya udah nadai kala betemu begulai becherita nya seduai iya gawa endar seduai maya ke betemu ba taun 2014 suba cherita ke lama tu udah nyadi. Penatai ibu tu tadi ukai deh penatai nama tau sigi ka nemuai diri ngagai indai ngagai rumah besai. Dia deh ibu lalu becherita madah ke indai. Iya udah nadai sebilik agi enggau entua ukai ketegal bisi penanggul bukai nadai ku iya laban dibai laki iya berumah kediri empu. Nyadi seduai tu ngentak betampung nyadi kira nya serumah enggau sida entua iya empu aba menua Batang Baleh. Nyadi peda ibu tu pun mega bisi anak, bisi anak laki, bisi anak indu nya udah besai mega udah bisi uchu. Baka nya mega indai aku bisi mega anak laki bisi uchu. Nyu pemuas-muas iya meh seduai indai enggau ibu tu gawa ke pangan diri laban ke lama amat udah enda betemu. Nya meh ketegal tadi ibu nya lalu nusi madah ke diri enda sebilik agi. Panjai meh randau seduai nya nyu enda ulih ga kitai ngerintai ka randau cherita diri menyadi ke lama amat enda betemu. Nyadi ngira gawai nyu ka sebulan da ke deka datai lalu deka disambut bala kitai meh ka ngintu gawai. Nya meh indai tu tadi madah ngagai ibu enggau sida menyanak iya mesau mai sida iya begulai ngintu tauka nyambut gawai 2014 nya ba rumah panjai ba rumah panjai kami Batang Rajang dia. Nyadi ibu enggau aya tu sigi nadai penanggul seduai iya pun lalu setuju tambah ke agi ku ibu lama endar ga udah enda begulai ngintu hari gawai ke baka nya. Bisi ga dalam dua tiga hari pia seduai diau da ngabang. Nyadi ibu madah ke indai ka pulai kediri ka pulai dulu ke rumah Ulu Balih kin. Nyadi indai pun nadai bantah tang sebedau ibu enggau aya nya mulai kediri ke menua Balih dia di indai bisi magi mimit keresa lama ngagai ibu seduai aya nya nyentuk ke indai magi siti tajau lama ngagai ibu nya tadi. Lalu dibagi meh tajau lama dua igi nya tadi dibagi agi siti tinggal agi Batang Rajang siti lalu dibai ibu pulai ke menua Balih kin. Laban ko indai madah sida niang ine sida niang ake suba pen nadai ga madah nama-nama tajau tu nyau enda tau enda diserara. Jadi nya meh kebuah indai tu tadi berani bagi tajau lama nya ngagai ibu. Lalu debai ibu betajau nya sigi pulai ke menua Balih. Nyadi kira ke seminggu baka nya meh aya seduai ibu tu udah mulai ke diri ba menua sida ibu empu. Nyadi cherita ba menua tauka ba rumah Batang Raja nya leka ka kitai dulu cherita nya. Kitai deka ngenang cherita ibu seduai aya ke diau ba menua Balih laban ditu bisi utai ke nyadi. Dalam ka seminggu nya baka selama meh pendiau seduai iya ke diau kediri ba rumah bisi anak tang nya tadi. Laban anak udah besai nyu diau negeri nyu bela nitih ke laki nyekula ke anak kediri. Nyadi aba malam siti nya. Enti megenap tengah malam sengudah seminggu seduai dia udah lebuh ka tinduk. Ibu enggau aya tu selalu endar seduai iya ninga munyi baka ke bisi orang nyabak dui-dui aba tisi dinding. Enda jauh ari tajau ke dibai duai iya pulai ari Batang Rajang. Tang lebuh dimaya seduai iya muka api deka ngira sereta mending mah, kira ka mending ari ni meh munyi sabak nya ke bendar-bendar iya. Lebuh deh seduai iya muka api nya dia deh sabak nya lalu ngetu nadai meh munyi. Pengawa nya ke nyabak munyi sabak nya ke dinga seduai iya nyau genap tiap malam seduai iya ninga munyi nya sepengudah hari seminggu seduai iya pulai. Tang seduai iya meh nya nadai entu mayuh ngerunding utai bukai. Laban seduai iya semina ngerunding orang ke sepiak bilik sida iya nya aja. Laban ko runding seduai iya, semina sida ke bilik sepiak nya aja ka bisi anak mit. Engka anak sida nya ka nusu kini pia ko runding seduai iya, nadai ga seduai tu betati ka nanya orang ke sepiak bilik nya benar-benar ga anak sida nya kini ba nadai, nadai betati ke baka nya. Nyadi nya tadi maya hari ka ngintu gawai nyu majak semak sesemak nyu seminggu da. Maya hari nyu nyuka ngintu gawai ba taun 2014 nya tadi. Dia deh kami semenyadek tu tadi bela mulai kediri ke rumah panjai laban sida ibu tu endang udah besemaya. Sida ibu di menua Baleh tu endang endang udah besemaya deka nyambut begulai hari gawai ba menua Batang Rajang. Dia deh sida ibu enggau bala anak iya, bala uchu iya bela sampal meh sida tu datai nemuai ngagai Batang Rajang. Nama deh, sepengudah kami tu udah begulai, udah serumah begulai sama Batang Raja rami meh kami sebilik tu laban bela datai magang-magang. Enti meh iya tinduk malam. Kami menyadek enggau bala anak ibu aku tu ke kindo nya. Endang sigi begulai magang kami tu tinduk laban rumah enda entu besai penuh sekut bededat munyi ku orang rumah kami tu. Laban lama ke udah enda betemu enggau gawa ke pangan diri lalu macham meh cherita kami ke bala ke indu tu. Nadai nemu ngira ka ke nadai hari pegila kami tu becherita. Nadai nemu ambis cherita pama udah betemu baka nya. Kami ke indu tu sigi ba bilik besai magang ti indu. Bala laki, bala laki-laki kami semua sigi asuh kami ti indu ba dapur begulai. Nyadi bala anak kami tauka bala uchu sida indai enggau ibu nya tadi. Sigi asuh kami tinduk enggau sida ini iya ba dalam pangking kediri ratas dia sadau. Nyadi sigi udah dibagi magang-magang alai endur tinduk nya. Nyadi ke malam ke terubah maya deka tinduk baru deh kami sebuat ke madam ke api. Semina api aja, api tinduk aja ke dipasang kami maya nya kelap kulap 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 laban enggai kelalu petang. Nya meri nadai entu terang endar ga endur bilik nya dipanchal laban api kulap nemu lah kita reti ke ku api kulap sigi enda terang. Chukup kena nerangka mimit-mimit endur aja. Ti mata empai, mata maya malam nya enti lebuh ka angkat kemih ti mata enda entu terang. Sigi tedindik ke bala meh ke benung ke garing ba belah nya laban ke mayuh bala nya dia. Kunsi dua iti keluarga nya mayuh. Udah api padam nya baru kami tu ninduk kediri kami sebuat laban ke udah lama ga berandau begulai betundi begagai pejalai kami tu bela jauh. Angka amat lalak magang ga kami sebuat maya malam ke terubah kami udah datai. Nya pagi siti nyu enda berasai ga tinduk baka ke baru tinduk nyu tedani ga kami ninga munyi kukuk manuk laban kite ke diau rumah panjai tu deh. Endang sigi mayuh kukuk manuk ke terubah nya ke ngasuh dani. Tang baka selama Enti manuk bekukuk sigi enda jauh iya jam ari pukul 5 lebih ku nya apai meh ke dulu pegi dani angkat ke kami sebilik dia. Maya apai ke angkat ari bilik nya lebuh iya ka muka api nya iya terlalu tersipat tauka terdindik ke bala kami ke betinduk dia benung iya ka muka suis api ne. Nai ku apai lalu nya radak meh apai tu nama meh ke ambi kita tu nyu betugung ditu magang-magang ke tinduk ku apai. Lalu apai tu lalu muka neh nyu udah ambi kena indik ku siko ne. Angkat meh bala kami tu tadi enggau aku aku angkat. Tang ke nyelai maya kami ke angkat. Kami tu nyu baka ke begulai baka ke udah ditusun orang tinduk enti maya iya tadi sebedau tinduk udah diatur badas badas. Kami ke indu tu tinduk ba rob ba bilik besai bala ke laki laki tinduk ba ba dapur. Tang ke nyelai maya pagi nya lebuh diangkai apai angkat muka lampu. Semua kami tu bela tinduk dapur baka ke udah ditugung ke orang, baka ke dikatung orang tikau kia tikau kia. Bisi ke sekeda iya tinduk ba baruh singki. Nya apai lu nanya nama meh ke diambi kita tu tinduk baka tu. Ku apai lebuh deka kami angkat nya kami merati amat ga. Kenyit meh bala kami tu. Engka ngigau kini apai, ku aku ga nyaut apai bai ke lalu lelak pulai bejauh nyu begagai malam berandau nyu enda berasai. Ti ngigau nadai meh siko enda nemu enda ngeleda ku apai. Entah meh apai ku enda nemu. Angkat magang bala kami tu. Ya ke bala indu-indu tu tadi ke tinduk ba bilik besai tadi. Angkat bala kami laban luar agi benung petang tegayam agi benung nyamai amat tinduk pama udah pukul 5 pagi agi chelap bisi. Pulai baru ga kami tu ke tinduk bilik besai tu. Mulai agi peninduk diri empu. Bala ke laki baka nya ga. Bisi ke udah angkat angkat, bisi ke empai angkat empai. Tang aba malam kedua. Baka nya baru ga utai ke nyadi. Nya mah apai tu. Madah nama kita tinduk tu. Nang sigi tinduk begulai bepatek baka tu sida tu apai bebibat bibat belaban kaki nyu betinggang. Nadai aku aku madah ka pai din kami tu tinduk tadi bala kami ke indu ba bilik besai. Tang baka ni tu pulai ke dapur maya pagi hari kami pun enda nemu baka kena berasai kami. Peda kami kaki siko kaban siko bela siko bela bisi maram magang kaki kami bisi madai baka ke tepangka nya bisi ke maram ba jari ba tubuh ba kaki. Enda nemu mah angka ke bai ngigau kini tepangka belah nya. Tang utai ke nyelai. Bekeni ke bala sida ke laki tu tau bisi ga tinduk ba baruh singki dia. Alit ati aku merati ke utai nya enda patut dua malam beturut-turut baka tu ku ati ku din. Nyadi dipandak kita cerita terengkah ba malam ketiga tu tadi. Dia deh aku lalu nyedia ke diri aku ka nemu nama utai ke bendar amat nyadi sapa ke ngigau ngepun ke tu ku ati ku din. Enda patut. Iya meh malam ketiga nya semudah orang ke udah tinduk padam ke magang ga api nya tadi semina ngarap ke lampu kulap-kulap ke tunga ke jamban ke mua dapur ke nyin ja ke bedau. Dinga ku orang udah tinduk magang bisi keda da bekuruh. Tak dinga ku ba tisi dinding nya bunyi tak kerus-kerus ba tajau nya. Ui nama tu chit tu ku ati aku din. Empai ga ku munyi, empai empai angkat ku. Lak ga ku dulu munyi nya. Lama agi bendar bendar ga bunyi nya nyarih agi ga dinga munyi nya dia. Enda lama peda nya baka ke bisi senayas ga utai ba pansut ari tajau nya. Baka ke bisi bisi cahaya mimit. Lebuh aku merati malik utai nya ku meda baka ke bisi baka ke bisi ayas tubuh orang ke pansut ari tajau ku peda ku. Tang tubuh mensia nya buak te gerusu. Lebuh iya ke mansut ke jari iya nya sigi enda salah peda tu ku ati ku dia sigi antu tu ku aku. Laban meda kukut jari nya ukai kukut jari ke sepatutnya mensia panjai kukut jari nya. Sekali iya temalik ke mua ngam ngam ga malik ke mua agi aku iya enda meda aku aku semina meda chelak aku pia mata chelak enda besai ga pepelek aku ke nya. Nya meh aku meda te mirah mata utai nya. Mua ne entu peda laban te petang tegayam deh. Te pansut ari tajau nya meh peda aku. Pansut ari tajau iya lalu begadai-gadai pan jalai. Baka ke ngalih ke bala kami ke tinduk dia. Sida ke tinduk ba enda jauh ari tajau tak dalih tikau-tikau angkat kalih ke tikau ke kia tikau kia peda. Pemuas sida nya bejalai sinau-sinau ba dapur nyau ga ke bila besai. Nuju ke palan peninduk kami ke indu nya aku ke meda. Aku siku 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 bala kami ke sepiak ke dekatung iya ke nya. Nya baka ke bula ke nusi ti ke dipeda aku. Tang melebuh iya ngatung aku se nya ka ngangkat aku ke dapur ke aku enda nemu nama tuju antu tajau tak mindah kami tu tinduk ke dapur ke. Tang sepek aku jari ba kaki aku jari aku megai kaki aku. Tu chelap amat. Baka ke kah ais sepatu nya kaki ku. Lalu tungging kia mah aku. Lak aku aja. Datai ba dapur din, tengam-ngam ga aku lalu dengkah kia enda jauh ari suis api. Nya ga penguntung ku. Pai aku ngetat kediri aja, takut enda sigi takut. Tang aku ngetat kediri. Tang melebuh iya sekali nya ngambi siko ari bala kami ke dia weh baka baruh singki. Baka ka dipangkil ke nya baka ke degah ka mulut. Nya aku lalu nyerakan. Aku munyi nya. Lalu leka kia ga nya enda nyadi iya. Temangkil nya baru. Iya lalu ginau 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 ga nya merening merening. Nyepai iya baru nya. Aku lalu nadai bintu bebah agi aku. Aku lalu angkat lalu lalu buka aku switch lampu nya. Nya ne rumah kami lalu lalu tawas ngan nyala nya. Nya mah aku meda mua. Tang nadai enda mengenyai ngenyai mua jelu nya pati ku din. Iya pun lalu lesap, lesap iya lalu nama ke diri baru ke tajau kin. Aku lalu nyerauh deh. Nya ngujungka kami sebilik lalu begaum pagi nya. Peda jam 2:31 pagi nya lalu begaum. Apai ari sadau seduai indai lalu angkat. Nama deh endo ku iya tai ke Sarawak deh. Nya aku nusi nunjuk ke tajau, tajau nya bisi orang pansut. Antu aku. Malik meda ke bukai iya ke dapur. Tinduk bilik besai nya sida pun tekenyit baka ni sida iya tau ke dapur ja aku. Tau tinduk ba dapur. Nya mah aku tu tadi lalu nusi lalu jerita ka aku magang-magang. Nama deh enti pia ku apai buai kitai aja tajau tu enda ulih dikembuan tu baka tu laban ngelama tu nadai agi baka tu. Nya kini ke muai nya ku indai ka. Buai kai kin oh enggai nyadi. Malam mat hari tu. Tengah ila udah tembu pengawa gawai ila meh baru kitai muai. Nya dini nungkah nya deh ku apai ku deh nya. Nya aku lalu nyau apai sentara tu ku aku. Engkah kitai ba store bilik belakang din dulu. Tang nya tadi laban hantu tu ke diau tajau tu nan tu ka meda utai terang. Nyadi lampu ba store nyin kitai anang meri iya petang dibuka kitai belama lampu nya genap malam. Anang enda tau enda. Nyadi dia da apai lalu setuju. Lalu malam nya mah pukul satu bala kami dia bela ngatung tajau nya pindah ngagai store belakang ken nya. Tak semalam-malam nya nentu ka tinduk mata kami hari nya laban ke bekenang ke cherita nya ngingat meh ke udah dipeda ku nya. Nya di ibu lu nyaut pelaba ku angka iya ringat kini tajau sigi ke debai ku senya ukai enda sebaka ku ibu ka nya. Engka iya ngiga kaban iya kini nya iya ngereja ka kitai ku tu kalih kia kalih kia. Tang munyi gi ne engka amat ga ku apai. Nyadi manah beketo ga ku aya ga nya nimbal. Ni buah buai tajau nya. Terbaik kami pulai ke balih kin aja. Engka iya udah betemu begulai enggau kaban iya. Engka enda iya baka nya agi ku apai. Apai ku aya tadi ukai apai. Ninga deh aya madah munyi nya dia deh apai lalu setuju ja meh au meh ku apai. Nyadi maya gawai nyuka semak sesemak dia le kira ke ngam ngam malam gawai nya tai ke nyadi lebuh orang ke udah udah begelumu begumpul ke ruai kin magang laban le ba menua kami Batang Rajang dia maya malam gawai sigi bisi jaku lalau dulu tuai rumah. Madah ke tu, madah ke nya. Kin magang meh bala kami sebilik tinggal aku kediri aja bilik. Bisi ga ibu sepiak nya bala sida sepiak laki bini enda ga enggau kin dinga ku bisi laban bisi ninga ke orang ke bejaku. Tang deh lebuh aku tinggal kediri deh nya aku ke jamban kin ka ke meh ku jaku. Tama aku ke pintu jamban da ko ba teling rumah. Lampu stor kami belakang jamban enda dibuka apai angka enda ingat dibuka sida apai ini. Nya mah aku meda jam udah. Dah enda nemu jam runding agi ko. Iya ga luar nya udah petang tegayam jeling ko nya jeling ko nya. Nya mah aku tu tepeda ka antu nya te udah degi-degi rema-rema ba mua pintu stor nya. Bisi dipeda mimit ari senayau bulan nya bulan malam nya. Salah pengawa tu ko tengah diambih meh kami serumah tu mega dikachau antu tajau tu ko ati ku dia. Nyau kulu kilik kulu kilik meh aku dalam rumah nya duduk ngan nyadi bejalai ngan nyadi ngenang tu nya baka ni meh aku tukak kin muka lampu dapur nya ko ti. Ila ka kediri ku aja. Aku tu sigi tebuyan. Dinga ku sida ibo sepiak nya ngam ngam madah ke aya nya ngasuh muka lampu luar nya dulu laban ai inya napi sida iya ba ba store sepiak store kami nya enda tau enda ditambah tengah malam ngagai kami ai ngagai api nyu padam ga ruai agi ku iya. Dia ku ninga iya au meh buka ku dulu meh nya enda peda petang jalai din ku ko aya sepiak nya. Tang lebuh deh aya nya ke muka lampu nya lu terang meh store kami nya tadi laban ngam-ngam ga api sida ba belakang tanjok nya dah. Manchar tunga ke store kin. Nya makut ke meda ke antu nyalai agi antu nyelesap baru angka lari tama agi tajau kin baru. Lebuh deh aya nya udah ke muka lampu ke nyau aku tu ada seguai-guai aku tu belanda ke ruai ngagau ke apai, apai, apai ke aku. Ngasuh iya muka lampu setu. Nya apai ke benung setak deh lalu madah ke diri pulai dulu nyu pelanda udu iya nikal. Nikal iya lalu muka lampu setu. Nasib amat ga ulih buka tu. Ti ne pia ambih kami serumah orang ke udu enda pansut ke mek ke tanjung maya kudang ngirup sigi dikachau antu nya. Nama deh pengawa malam gawai nya nadai ngawa meh nadai ngachau. Antu nya pun diau diau jenuh tajau nadai ngeregau. Nyadi gawai nyudah ambih ga dintu udah 31 satu hari bulan dua hari bulan nya dia aja enggau ibu nyu majak mulai kediri sida iya enggau bala anak sida pulai ke Balih kin. Nyadi dia tarik tajau lalu dibai baka ke udah disemaya. Nyadi cherita kitai ba Batang Rajang lalu leka ke kitai nengka nya. Kitai pulai baru agi menua Batang Balih. Datai deh sida iya din dah ditemu kaya enggau ibu nya tajau nya. Ka nadai ngawa meh nya ku iya nadai utai ngachau agi ku aya. Nyadi deh bala anak sida sehari, dua hari, tiga hari sida diau rumah nya. Nyau mulai kediri ga bala anak aya enggau sida ibu nya tinggal ga aya enggau ibu nya baru da rumah. Gelik-gelik kediri ga nya. Bala anak nya udah pulai ga endur diri empu, pulai ke negeri nitih ke laki. Iya bemalam ke siti nya. Dia deh, aya enggau ibu tak ninga baru bunyi tajau ti baka ke besengkei. Bechelak kedua iya mata nya laban duai tu tadi tinduk tinduk bilik besai enda tinduk pangking dua iya enda tinduk datas tinduk bilik besai tajau engkah dapur ulih peda tajau nya. Jelak duai mata udah duai begerak pangan diri. Nya duai meda tajau baka ke besengke. Baka ke bisi api pansut. Enda lama udah nya ku aya peda iya. Tak bisi siku pansut ari tajau siti sikit tu siti tubuh indu pansut ari tajau siti. Tang utai ke nyelai ku aya. Malam ke terubah nya duai iya meda tajau nya pansut. Tak badas amat gamal. Gamal ke laki nya kering, besai, sigat. Tang ke indu, baji iya. Buk panjai lundai-lundai dipeda seduai. Tekepeda seduai nya tajau nya laki, tajau laki enggau indu nya terlalu beberap baka ke gawa ke pangan diri. Enda munyi aya enggau ibu dikelila ke seduai aja. Udah duai berap nya da beduai tama baru ke tajau. Malam keterubah seduai meda nya. Nyadi aba malam kedua, malam ketiga. Baka nya baru kita nya nyadi. Tang ke nyelai malam keempat nya lebuh ruai meda nyau bebalik gamal. Enda besigat enda bajik. Nyu jai baka ke tusi ke aku nya. Ke laki buk panjai gerusu kukut panjai indu baka nya buk panjai gerusu kukut panjai mata ga bela mansau baka keringat. Deka ati kaya baka nya aja. Pengelama lama iya udah nya mudah utai nya angkat baka nya angka sigi si salah intu kini aya tu nyu sakit nyu tabin kata nya. Kira empai ambih gawai empai sebulan gawai aya tu nyu tabin. Debai ibu agi klinik derisa kena jauh ari rumah nya bere orang penadul lalu dasuh orang ke sepital Kapit kin. Bechiak ga ba sepital ruto madah nadai penyakit gerai nadai penyakit ba tubuh. Pulai baru ga seduai ke rumah. Aya tu nyu majak kurus-kurus aya tu isek nyu majak rujut laban ke nantu ka makai. Makai mutah kekadang nantu ulih nerima sai. Lebuh ada hari siti nya dia seduai lalu berandau betunga lebuh ka makai nya. Nama meh penyakit ka tu? Mang ngai ngai suman wai ku aya nanya ibu ka nya. Entah meh ku ibu nya bai ke rutur-rutur nadai ga nemu penyakit. Tanda nemu mangka nang sigi udah dipadah ke Petara udah diatur ke Petara dia dino nya indai eh indo indai ibu nya tadi ibu aku lalu tepalik ke tisi dinding nya iya tepeda ke tajau nya iya baru teringat tajau nya seduai lalu teketu ruai berandau sebut ke tajau nya kada enda penyakit ari tajau ku aya. Nadai lama ga udah nya. Nyadi engka nya kita ngeleka ke baru ga cherita ke rumah ba Balih din. Kita pulai baru ke Batang Rejang. Nyadi deh seminggu ke udah 2 minggu udah gawai punya dia di indai bisi mimpi dalam mimpi indai nya iya betemu enggau bala sida ake, ake enggau ine ke dalam mimpi iya. Dia dah indai lalu nanya tingat indai tu tajau nya. Ku indai madah ke. Nyadi sano sida nya bisi ngabang ke rumah maya gawai, ku indai lalu jaku alai mimpi madah ke ine. Nyadi tajau dua igi nya. Lalu dibai aku, dia dasuh aku bai seduai iya pulai ke bali iya. Laban tajau dua igi ke sigi ke tinggal nya, ku endo nya madah. Bisi iya meda orang pansut ari tajau nya tak jai gamal. Nya ke dasuh aku bai iya pulai ke bali kin engka nya enda ngam enggau kediri-diri diau dira dia. Ngai enda begemar begulai enggau sigi agi tajau, ku indai madah ke inek dalam mimpi. Nama deh aki lu nyaut. Nai deh anak, ku iya. Tajau nya ukai tajau sengapa nya anak, ku iya. Tajau nya sigi tajau bisi orang nguan. Tajau nya, ku iya, tajau pesaka. Enti kena intu kita enti ngam tajau nya sigi ngasi. Enti kita tepeda ke mua tajau sige nya pansut gamal laki ke sigat kering sereta besai, sige pansut gamal indu ke bajik sereta badas. Nya reti tajau nya ngasi ke kita ulih nulung kita semua nama ngereja pengawa. Tang mantik kita tepeda ke gamal kena badas tauka gamal jai pansut ari kedua iti tajau nya. Nya reti nya salah pengawa nya bisi pengawa ke salah diintu kita. Tauka pantang iya enda diintu kita enggau badas. Reti nya tajau nya nya ukai pulai ke tajau reti nya. Tajau nya enda sigi tajau berantu. Udah nyadi antu tajau nya. Nyadi pia deh enggai enda enggai dek madah ka adek dek agi balih kin tusi ke dek jerita tu tajau tu sigi enda tau enda diintu kita lalu giga ka kita manang enda tau enda diserara ka kita. Sebilik enggau tajau tu. Enda tau diibun agi, enda ulih diibun laban tajau tu enda sigi udah nyadi antu. Sepengelama kami dua indai deh ngibun tajau tu suba sigi diintu kami seduai enggau badas enggau piring ading. Tang nya tadi angka enda ingat padah ngagai seduai. Ngudah kami duai tu nyo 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 parai ke tu. Ngai enda ngai deh mesti ko ulu balih kin. Au, ko indai ga dalam mimpi nya. Sepengudah ake nya bejako mayuh meh jako tangkan alan ake nya jam manuk nyu bekukuk nya ngujung ke indai tu. Nyu dani ari tinduk. Dani meh indai tu ari tinduk tadi iya lalu nusi ke apai dalam utai ke mimpi iya. Nama deh lalu pagi nya meh seduai lalu kira. Kira kire nurun ke pasar lalu deka mudik ke bali. Nurun seduai ke pasar, datai pasar seduai nadai bantai antai agi nepan express mudik ke bali. Lalu datai di bali, lalu manak ke cherita ni buah kenang kitai meh pejalai seduai ke bali kin. Kitai lalu nerus ke cherita ke batang cherita. Datai seduai bali seduai madah Lalu tusi ke indai cherita mimpi iya ke padahka niang ake apai indai seduai iya dalam mimpi. Nama deh lalu malam nya mah apai enggau aya tu lalu ngambi manang ari ulu rumah sida aya nya deka nyerara ke tajau nya. Lalu malam nya pengawa nyerara sida iya enggau tajau nya lalu ngintu ke manang enggau badas. Pengudah nya manang ngintu nya manang nya badas madah ngagai aya seduai ibu apai enggau indai. Ngam ga kita madah ka aku, ku iya, laban tajau tu enda ulih dikembuan kita agi, ku iya. Enda tau enda dibuai tajau. Enti nadai dibuai kai, enda tau enda dianjung agi kampung puang kin. Din nah sigi ngam endur tajau tu laban din nadai orang mansa. Ni ku iya meh din, ku Manang nya madah. Tajau tu udah nyadi antu amat amat. Enda lah kita serumah tu negi nyadi gerau dikachau tajau tu. Nyadi apai enggau enggau aya tu bela telenga meh seduai ninga randau mayuh tai padah ke manang nya tu nya tu nya. Nyadi ke batang cherita kitai ba tajau nya. Nyadi dari siti pagi nya tumu meh aya enggau seduai apai tu nurun kai kin lalu mai dua igi tajau nya enda jauh ari rumah panjai sida iya di ulu. Betama seduai ke damun kin kira ke kira ke jalai nya endur nya nadai entu pansa bala bala orang ke ngasu semua meh keno ke jaku dia meh seduai ngeleka ke tajau nya lalu delak seduai dia kah seduai iya piring ke dasuh manang dia deleka seduai dia. Ma dia pemulai seduai ari nya ari siti de nya aya nyu betambah ga nyu nadai ngawa nyu majak gerai nyuka makai. Tubuh aya ke nyu majak pulai sepulai baru ngagai tubuh asal. Keru semengat meh sengudah tajau nya udah dibuai leka kampung puang din aya nyu gerai nadai utai ngachau agi sida serumah. Sida sebilik pun nadai utai ke nangi agi tinduk malam nadai agi ninga munyi orang nyabak aya seduai ibu. Ketegal tajau nya tadi udah dianjung pulai kin. Nyadi engka nya aja meh cherita ke ditusi tauka dikirum ka siko indu tu ngagai aku. Nya aja ari aku Yuzi Apai. Terima kasih.